kung katutuman, piling ang pang kung aturan.
Musta ka kadi itang biyag ko, siya kadipay imalagladik mo. Siyak man bilang tikas mo bamagin sikain na ar-ara paapen. Siyak ito'y awang pagdanagang kasasarita dayto'y iladawang sa kada awag mo. Telepono isut dengen dayto'y barukuko. Nagarigaten long distance na yan, ikdan na iiliw ken panas. Naginag ti oras na dalabas, gapot karayo adi may papas. Alawen agan anus tabiyag ko, idaya mo dayta telepono. Rantayan ta tisagak ken sugno, tasiksikalat inay ayat ko. Manipod dito'y Santa Cruz, Tenerife, Spain. Dahito manen na po iti programa tayo nga napaulwan. Liwliwa kenrayaw dagiti OFWs nga Ilocano Facebook Live. Kada kayo amin nga OFWs, ayan man nga sulit ilubong iti ayan nyo kakapsat iti dahito yung aldaw. Kapkablawan kayo iti naragsak ken nagasat nga aldaw yo amin papagayam. Alakmet dahito ya po nga kumublaw dita nadayaw nga ili tayo nga Ballesteros. Dagiti apo nga local government unit nga ibang panguluan ni Mayor Vincent G. Unite, di ina Vice Mayor Violeta Vidad Unite, dagiti apo nga Sangguniang Bayan members iti ili nga Ballesteros, ni apo Donald Sonido, ni apo Loren Bonifacio, SB member Dario Lacuanan, SB member Jane Chua, ani apo Floren Pinson, SB member Catalino Acosta, SB member Amber Joy Guadis, SB member Albert Collado, Honorable Tomas de la Peña, Barangay Captain Federation President, Honorable Mac Daniel Ariola, Sangguniang Kabataan Federation. Kada kayo amin nga empleyado iti Ballesteros Cagayan kakabsat, manipod apo ditoy Santa Cruz Tenerife nga ayan ko ita nga agdama. Dagiti amin nga Sangguniang Kabataan apo iti dayta nga ili ti barangay ko apo nga Payagan East, Ballesteros Cagayan. Kumusta kayo apo dita? Agyaman ak apo iti daytoy nga aldaw. Sapay kumapo da kayo nga viewers, mabalin nyon nga i-share ka ni like daytoy nga programa. Tapno ti kasta po mabuyamot dagiti kakabsat tayo nga saan ko nga friend iti Facebook. Agyaman ak kakabsat, sapay kumapo ta agan anos kayo ken tinggen buyain nyo nga naling dagiti kakalaing nga SK nga produkto iti ili tayo nga Ballesteros. Agyaman na kakabsat.
Para kada kayo amin dati apo, sakbay ngayon tayo nga, Words tayo ituloy dahil nga programa apo. Duke. Music by your story, rearranged by Allen Israel Pasqua.
quality. The best music mix on here on DJ Rexy Remix. Architect kompleto dagiti Board of Judges on. Negros Mix Club. Iti daytoy nga gundaway kakabsat, mapadayawanak nga mangipresenta kada kayo dagiti pito nga agsasalip iti kinantaan iti daytoy nga rabi kakabsat. Ang malumi ditoy Spain alas 2:10 iti malema po. Kadagiti amin nga pito po nga barangay iti ili nga Ballesteros nga nang iti entry iti daytoy nga basalip kakabsat nang runag kadagiti pito nga SK chairman kakabsat. Iyawat ko iti napalaos nga panagyaman ko kada kayo iti panakikooperasyon nyo iti daytoy no mo nga kalugaran nyo day apo iti Ballesteros uray no adayunak apo iramraman kayo apo dito yung programa tayo ayatan kayo amin nga taga Ballesteros apo adayo daytoy ino mo datoy apo lugar dagiti Espanyoles iso nga agyamanak iti panangawat yo iti imbitasyon ko kada kayo nga pito nga nagagagasat nga sangguniang kabataan chairman. Thank you very much. Hold your breath. Papagayam dagiti cheers ti na dumadumang nga barangay. Ag-share kayo apo tap-tap no ti kasta kamabuyad adado tayo mas naragragsak iti daytoy ngal daw. Eti umuna po nga barangay ngayon nakawagan isanggunyang kabataan chairwoman iso ni Miss Princess Umbalin. Di representative na kakabsat iso ni Miss Sheena May Cabiles Artates. Iti kanta na kakabsat agnanayon nga ayaten ka. Let's welcome Barangay Amubuan. Iti may kadwa nga SK chairman kakabsat iti Barangay Santa Cruz nga ibang pangulwan ni Apo Ronald Gian Tolentino Reynon. Iti representative na kakabsat isungawan sa bali no di Mr. Florentino Collado. Please welcome Barangay Santa Cruz. Iti may katlo SK chairwoman isungawan sa bali no di ni Miss Maria Mercedes Oclo Salas. Iti representative na kakabsat isu ni Mr. Jetron Pablo Valle. Please welcome Barangay Mabutal West. Iti may kapat SK chairwoman isu ni Miss Reslin Panyo. Iti representative na kakabsat isu ni Miss Melanie Pascual. Ti kanta na kakabsat kita den nam awan nagbasulak. Please welcome Barangay Nararagan. Iti may kalima ni SK chairman Mr. Michael Pablo. Iti representative na kakabsat isu ni Mr. CJ Tablet. Iti kanta na nga napaulwan laglagi pem awan nagkurangat. Please welcome Kabulwan West. Iti may kanem ni Apo SK chairman Mr. Jan Ril Rivera Cardenas. Iti representative na kakabsat isu ni Miss Lori May Juan. Iti kanta na nga napaulwan dita den nam awan nagkurangak. Kakabsat, please welcome Barangay San Juan. Iti may kapito iti SK chairman Mr. Alvin Sagosoy Reyes nga isu ti representative na ni Miss Leia Claire Ustare. Iti kanta na nga napaulwan dua kami dita pusum. Please welcome Barangay Cabaritan West.
apo nga thank you kadigiti 12 nga admin ko apo iti daytoy nga gundaway isu dayti katulungat tapno ti kasta daytoy nga programa apo ket agbalin nga successful iti daytoy nga rabi. Agyaman na kini architect Chengwei Lizardo Lenghulun nga isu ti agbalin nga chairman of the tabulator. Ni Mr. Gerald Tango, head of the admin. Ni Princess Joy Molina Tablak, editor-in-chief. Na may kapat ni Maribel S. Labon Lizardo, admin. Ni Lovely Jazz Molina Zuniga, admin. Ni Marivic Ogaliseria, editor. Ni Lobelia Lizardo Tamayo, admin. Ni Madeline Arellano Cosido, admin. Ni Mayro Mias Ascado, editor. Ni Catherine Escalona Cantor, admin. Ni Rizat Balyar Sebastian, admin. Ken ni Mrs. Deli Pinol, advisor miya po iti grupo me, ang liwliwa kinarayaw dagiti OFW nga Ilocano. Dagijay apo ti Mang Bukbukel iti liwliwaken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Agyaman nagmet kadagiti consultant ko apo ni Apo Antonio Macugay ti Sinait Ilocos Sur, ni Maydos dito'y Santa Cruz Tenerife Spain, ni Mary Ann Temporal Nicolas Scriven iti United Kingdom. Kastamet nga agyam-yaman at it nga kenti madaydayaw nga DJ to yapo nga iso ti personal advisor ko iti daytoy nga programa. Please welcome DJ Mel Pasyon Dugay Valencia. Daytoy nga programa kakabsat. Saan ko nga mga mabalin nga iyon der no awan dagiti kakagaget na dakkel iti puso na apo nga sponsors iti daytoy nga edition number 23. Iyawawat kumet apo iti nalapalaos nga panagyaman ko kada Mr. and Mrs. June Paz of Madrid, Spain nga nagapo iti Bantay, Ilocos Sur. Agyaman nagmet ita Mr. and Mrs. June Samalyo iti Santa Cruz, Tenerife, Spain nga nagapo iti Barangay Pasaling, Pagudpud, Ilocos Norte. Ni Maydos, owner manager of Gangnam Food Station, the only Korean cuisine here in Santa Cruz, Tenerife, Spain from Quezon Province. Iyawawat kumet yapo ti panagyaman ko kini Mrs. Joyce Pico Corpus and family in Global Coordinator di Spain. Ada dito in Santa Cruz, Tenerife, Spain nga ada ijay Nueva Ecija. Iso dagi apo ti probinsyana. Agyaman at met kini Mrs. Mary Ann Temporal Nicolas Scriven iti United Kingdom from Simayong, Abulog, Cagayan. Agyaman at met apo kini Miss Reynalyn Leste iti Hong Kong uno Singapore ati kakapsat nga nagapo iti Linaw, Apari, Cagayan. Agyaman nagmet kini Mrs. Trinidad Barangay of Santa Cruz, Tenerife, Spain ang nagapo iti Claveria, Cagayan. Ken ni Sister Felicitas Quines Caser nagapumet iti Pangasinan Province. Ken kaglunaan na nakmetagyaman ka natin gayumi kakabsat ngawan sa bali no dini Marites Aquino iti Narbacan, Ilocos Sur kakabsat. Agyaman nagmet ka dagiti panel of the Board of Judges, dagiti nagkalabes nga judges, dagiti sponsor ko apo, da kayo nga viewers, supporters iti dayto nga programa liwliwaken rayaw dagiti OFWs. Iday agyaman at punay kada kayo kakabsat.
Ipresentak garudan kakabsat, Dagi TV Board of Judges. Agsaga na kayong kakabsat, anusan nyo, ta ibasak amin dagitoy apo, dagitoy apo iti mangbibiyag, kada ito'y nga programa, tatlo lang mabuya tayo, kung manggagan tayo, iti da ito'y nga rabi. Agan anos kayo apo. It is my honor and privilege to present to you the chairman of the board for this singing contest. The chairman of the board is a beautiful lady all the way from the province of Ilocos Norte. She is a very supportive friend of our program, my personal advisor as well. She finished Bachelor of Elementary Education. Her present position is a disc jockey, DJ, writer, researcher, singer, poet of DWNI 91.9 FM Radio Carabay Station of the Municipality of Burgos, Ilocos Norte. Ladies and gentlemen, let us put our hands together as we welcome Miss Daniel Kensamiweng host, DJ Mel Pasion Dugay Valencia. Welcome, DJ! Co-chairman is a graduate of Bachelor of Science in Commerce, major in Management. A Bachelor of Elementary Education. His present position is a classroom teacher at Calabarzon Elementary School at the province of Rizal. He is a good singer. Ladies and gentlemen, a warm applause to Sir Pastor Tabunyar, came from the municipality of Abulug, Cagayan. Good evening, sir. Judge number 3 is a handsome and young gentleman from Barangay Malanao, Lalo, Cagayan. He finished Bachelor of Elementary Education. At present, he is the teacher in charge of Bicod Elementary School. He loves music. Without so much ado, let us welcome Mr. Ronaldo S. Tintero, a Master Teacher 3 of Lalo District. Sir, good evening, sir. Our next judge is a beautiful mother of 2 kids. She finished Bachelor of Elementary Education, a good singer, a dance choreographer. She is my co-officer of the Association of the Filipinos here, ASOPIL here in Santa Cruz, Tenerife, Spain. From the municipality of Bantay, Ilocos Sur, please welcome Ma'am Catherine P. Marsan. Ma'am, good evening. Our next judge is a hard-working, talented mother. She finished Bachelor of Elementary Education of the Divine Word College of Lawag City, the pride of the North. She presently residing here in Santa Cruz, Tenerife, Spain. She loves singing. She is the active dancer and choreographer in our Filipino Association, ASOPIL, here in Santa Cruz, Tenerife. My dear viewers, I am proudly present our loving Komare, Ma'am Judalyn Samalyo, from Barangay Pasaleng, Pagudpud, Ilocos Norte. Kumare, happy viewing. Our next judge is a single, handsome gentleman all the way from San Jose, Suditen, La Union.
He finished travel tourism management at Sea and Sky College. A good singer as well as a good dancer. He's looking a beautiful lady here in abroad as a friend. He is the third placer in Batch 3 singing contest in this program. Ladies and gentlemen, please welcome Mr. John Ray Maala. Our judge, last judge but not the least, is a beautiful and charming lady all the way from my beloved barangay, Payagan East, Ballesteros, Cagayan. At present, she is an overseas Filipino worker at Doha, Qatar. The first placer Batch 1 singing contest. A good singer as well as a good dancer. Ladies and gentlemen, please join me in welcoming Mrs. Gretchen Mables de la Cruz Yap, Ma'am. The criteria for judging: voice quality 50%, timing 20%, originality 20%, audience impact 10%, a total of 100%. Our grading system is 1 is the lowest score and 5 is the highest score. 2.5, 3.5, 4.75 up to 5 scores are allowed. The score of the contestant will be displayed in your screen, my dear viewers. Prizes. For the first prize, a preload, any SIM card, 1,000 pesos. Second prize, preload, 500 pesos. Third prize, preload, 300 pesos. Fourth prize, preload, 200 pesos. And fifth prize, preload, 150. Consolation prizes for non-winning contestants is 100 pesos preload each. Gapo-apo ta, pito dalaang, bali mga latay lang iti top 3, ket dagiti dati baba, nga upat, imbas nga sa gasot iti preload da kakabsat, anayak nga duwa gasot iti kadamaysa, dagiti saan nga mga bak. Kaya't nga sawen, top 3 lang nga po ti alaan tayo kung dagiti nga contestant. Iso nga, sayang SK. Amin nga mga bak kung maabag dito, adamot preload na kakabsat. Preload yun ti 2 Domingo dadya yan. Okay, agtul-tuloy tayo apo. Admin, get ready. Para kadaya kayo dahito yung sunata. Sagbay nga agtul-tuloy tayo na po, irugi tayo niti contest proper.
Kablawan di madaydayong kapisi ni Pusok Apo dajay sa baling nga kwarto nga monitor ni Mami May Orita. Kan dagat ito nga putot ko ni Jan Derek Orita Molina ken ni Edric Mayer Orita po. Iso ti kadwak ida dito'y balay. Umariwabanat dito'y adada di mga gayayam nakaidamot ni Mami May. Nagyaman ang kada kayo Apo. Nagiti pamilya ka po dita Payaganis, Ballesteros Cagayan, na imbang rabiyo ninang. Para kada kayo dati nga sunata kakabsat. Tinggem mo biyag ko, tinggem ti ibagat, ay ayatin ka, kasta kamit kanya. Tinggem to'y aso, isilgen pusok, nabayag lang idin, aditan naginiliw. Tinggem to'y putok, putok to'y puso, aw-awagan na ka, denggem ka din alam, umay ka to'y sibay, puso kumay payapay, tapnon maep-epam, iliw ken sinay. Il-iliwek ti karinyo ni, ayat ti damdamo, tinairot nga arakop, abuyugan ti as-aso. Ililiwek ti agep na samsam itngem tagapulom, asabayan ti ap-aprus apapiras ti bok-bokon. Ililiwek ti areng-eng mangtileng ti lapaya, kumaikan obyak ko, mailiwa kunay ken ka. Agyaman na ka po kadagiti 224 nga viewers. I-share yu po dahil ito nga video. Biyag ko, tinggem ti ibagat, ay ayaten ka, kasta kamek kanya. Tinggem to'y aso, iliw to'y pusok, nabayag lang idin, aditan naginiliw. Tinggem to'y putok, putok to'y puso, aw-awagan na ka, tinggem ka din alam, umay ka to'y sibay, puso kumay payapay, tapnon maep-epan, iliw ken sinay. Ililiwek ti karinyo ni,
ayat di damdamu tinairut atayakut abuyugan ti as-asu ililiwek ti agip na samsam itngem tagapulo asabayan ti aprus apapiras ti bokboko iliwek ti reng-eng titileng tilapayan umaikan obyag ko mailiwag unaiken ka ililiwek ti ganyuni ayat ti damdamu tinahirot nga rakup abuyugan ti bas-asu ililiwek ti agip na samsam itngem tagapulo asabayan ti aprus apapiras ti bokboko ililiwek ti galinyuni ayat ti damdamu tinairot nga rakup abuyugan ti as-asu ililiwek ti agip na samsam itngem tagatpulom asabayan ti aprus apapiras ti bokbokon asabayan ti aprus apapiras ti bokbokon agyaman kada kayo apo dagita puso kada like yo ipalpalagay po kada kayo kas pangarigan tama po kaw nagditoy tangatang kakabsat biro kundak DJ sumaruno nga live ko ta aga automatic shut off dati cellphone iso nga biro kundak ka po DJ kayat na pay awan guston ta mangga kita yung kakabsat dahil nga gundaway dinggen tayo apo iti pangablaw iti napintas nga chairman of the board iti daytoy nga kanito agbuybuyan iso na napo May bagarabi itayo amin karuba kan amin na sumugsabaybay iti daytoy ang grupo ti Liwliwag ken Rayaw dagiti OFWs nga Ilocano iti Intero a Lubong mabaen iti panagmaton ni Mr. Roderick Molina iti Tenerife, Spain ken panagbayabay dagiti agkakadayaw nga admis na pagyamanan ti numutibiyang iti agtultuloy lata ti awis kanya kas agbalin nga hurado iti daytoy singing contest iti may tapat abansada iti daytoy abasalip babaen iti panangkanta dagiti contestants kadagiti agkakapintas a kansyon ni Ilocano kadagiti amin na contestants ita arabii saludaran kayo gaputa amok asaan laeng ati premyo ti kalkalikaguman yo ngem di ti panangipakita yo iti isang sangayan at talentong enkawes kada kayo ti Diyos anamarswa iti daytoy arabii asigno nga ta kadagiti contestants timangkiliti iti puso dagiti viewers kang runaan kadagiti pada na hurado kastamet kadagiti co-judges tinumutibiyang let's choose the best ken sinno nga ta ti agallangugan ti boses na ken agshine iti daytoy arabii padaanan good luck guys to Sir Roderick Molina si papakumbabaak nga agtamed iti daytoy a grupo. Tita Rubayo, DJ Mel Passion Dugay Valencia of DWNI 91.1 FM Radyo Karuba Burgos, Ilocos Norte. Thank you so much. agyaman nag DJ alang aro din kakabsat tamok nga si talagang naka-ready kayon awaga kon apo iti Barangay Amubuan ni Miss Sheena May Cabiles Artates. Ipalpalagay ko kada kayo kakabsat, pangasiyo apo, tahandak nga tawagan hang kayo nga agchat-chat. Ma-interrupt dato'y programa tayo kakabsat. Thank you very much kada kayo apo nga viewers. Sapay kumaapo, tawan ti agpaspasaway. Palakpakan tayo na po ni Sheena, Miss Sheena May Artates. First contestant.
Denggan tayo ti pagbati nakakabsat. Imbag nga rabi iyo amin kakabsat. Siak ni Sheena May Artates, agtawen iti 19, at taga-amubuan Ballesteros, Cagayan. Narud, alaik man daytoy agundaway nga kablaawak met, ni SK Chairwoman mi, nga ni SK Princess Umbalin, nga nang pili kanyak, amang representar ti barangay Amubuan. Kastamet ti liwliwa ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano, ngayon una ni Sir Roderick Molina. Agyamanak kada kayo amin. Agyamanak Sheena Artates. Dahito yun na po iti kanta na. Dagiti amin nga tagamubuan na imbag nga rabiyo apo. Dahito yun ti pagtangtangsit. Iti lugar yo apo. Lugar dagiti nalalaing nga kumakanta. Ladies and gentlemen, once again, Miss Sheena May Cabiles Artates. Iti kanta na nga napauluan, agnanayon nga ayaten ka. Thank you, Sheena. Siak ni Sheena Artates, 19, dahito akan takat isabot ko para dagiti barangay Amubuan. Lipaten kanti kunak ngem saan Kana iwamak ayat anay sangsangayan Ayat kinali kaguman Na ipaay mo Uno pakaragsakan Ginagawang inang makikita Dahil ginaway nga inangauta Tungren lulwa, tunggal mapanunod ka Agnanayon nga ay ayaten ka Ipapategen puno adungdungan ka Uray paano ingmadayo ka Imanang ka at di nagpagada Magudas man dahil ko'y biyag ko Agmay may sa ako'y puso Urayawan ka malaglag ka Dagiti nadawang inang makikita Dagiti naruay nga inangauta Tunggal lulwa, tunggal mapanunod ka Agnanayon nga ay ayaten ka
Ayan kakabsat, iti contestant number 1 nga naggapu iti barangay Amubuan. Viewers, pangasi kayo, putahan kayo nga grade dito algitay lang official judges. Please judges, type your score now. Architect Cheng Wei, get ready also. Magbuyayo apo dito yung screen yon, tigiti grade, dagiti score, dagiti agkakalaing judges. Okay judges, mabalin nyo na po nga i-type dito yung screen. Kunayo, contestant number 1 C1 plus the score. Admin, tumulong kayo. Kompleto apo ti judges tayo, nga pito. Maribik, sungbatan nak Maribik. Ororayik nga agpara nga po dagiti iskoryo. Madaydayaw nga judges dito yung screen ko tapos mapantayo ti may kadwa nga contestant kakabsat. Agananos kayo apo nga agbuy-buya iti daytoy nga rabi, iti daytoy nga aldaw, iti daytoy nga bigat, ayan man nga sulit lubong, iti ayan nyo, adda kayo apo dito'y page, ti liwliwa ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Ket kayat ko apo nga ibaga kada kayo nga marami ti Grand Finals into no June 14, 2020. Palubos na apo Diyos apo tayo lipas ko ti batch 5 kon 6. Kada batch adda duwa nga allow me. First kon second isudan to nga aglalaban dagiti 12 nga para di Grand Finals. Iti premyo kakabsat 5,000 pesos, hanlang alodon 3,000 pesos. Iti second prize, third prize 2,000 pesos, fourth prize 1,500, kon fifth prize 1,000 pesos. Dagiti consolation prizes apo saglilima gasot nga pisos da apo nga preload. Dagiti hangan nga mga bak. Dagiti apo ti premyo ket dayti iti siya sino man nga mangabak agbalin nga champion adu apo iti abakon na nga pribilehiyo nga ited iti liwliwa ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano isong agyaman na kada kayo apo dagiti mayat nga agi-sponsor iti daytoy nga pasalip into no June 14 masapol ko apo iti agdagop total amount nga 20,000 pesos tapno matuloy daytoy nga Grand Finals apo tahan na agabunar takakasi na lang arod nga agpatpatang dito yun apo ka awan pala tumulong kanya kaya mo't apo nga i-provide dajay nga kantidad ngam napimpintas no tumulong kayo iti daytoy nga programa ta amok nga adu apo iti maliwliwa ken marayrayaw ko iti daytoy nga gundaway. Okay judges, addan hi to Sir Paul Umbalin. Naimbag nga rabiyo apo ni Mama ni Dr. Umbalin DJ Pugo Elementary School. Ti kaingungot niya po Paul Umbalin. Okay kakabsat? Ayan nan. Nagpaspas kakabsat datoy kwan nak cherry spends. 2,000 cherry spends apo pledge na di na po mangtid kano ti 2,000 para iti Grand Finals agyaman na classmate iti ayat ken anus mo ito'y numotibiyang sikat talaga nga nang rugiti damdamo sikat ti kanayon ko nga alalaan nga sponsor iso nga agsublikan to no Grand Finals classmate ni Cherry Calio Spence di London agyaman na classmate. Kurang kano pa yapo ti maysa kunan niya po architect ate maysa po nga board of judges ayan mon ayan na tay bangkom kunan agpatangtantuhan tay bagbaga dito ita awan tinagyan di bangko ka classmate. Okay kakabsat habang orayan ni ada kano pa 4 point kano kitaan nyo datoy account ni Manang yo tatumultulong nga mangbuybuya uno mangbuybuya dagiti iskora po. Okay, tuloy-tuloy na. Judge number 3 po, sir. Kunana po ni Apo Architect.
Sino ti judge number 3 apo? Please, submit your score to our chairman of the tabulator nga dajay Manila iso apo. Ni architect, certified architect datoy kakabsat. Iso nga napigsat iso apo tinangramid kan datoy nga logo mi. Siya sino man kada kayo, iti mayat nga agparamid iti t-shirt, logo ti t-shirt ti liwliwa ken rayaw, i-PM dak lang nga po ta itid ko dati logo tapno agparamid kayo. Han nga libre. Okay, habang ngayon ray tayo ti judge number 3, mapantayon iti may kadwa nga contestant ti pagtangtang seat iti Barangay Santa Cruz nga iti chairman nakakabsat iso ni Mr. Ronald Guillam Tolentino Reynon. Please welcome Mr. Florentino Collado iti kanta nga napaulwan tenga ti baybay. Dagiti amin nga ta apo nga taga Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan. Dahito yan apo iti nagwapo nga representative yo iti dayta nga barangay. Hi apo barangay captain iti Santa Cruz. Hangkumot amo dati nagan na apo iso nga kadakal iti barangay officials iti barangay Santa Cruz apo naimbag nga panagbuybuyay yo naragsak apo nga rabi iyo amin sapay kumapo ta enjoy kayo iti dayto nga programa tuyno mo nga kalugaran niyo apo dita Ballesteros Cagayan uray na adayunak malaglagip kayo apo hanak nga agkom kampanya para sanggunyang bayan apo. Okay, please welcome Florentino Collado. Ipagbati na kakabsat. Ngayon, bagnarabi ka tayo amin na po, siyak ni Florentino Collado, at siyak ti representative ti Sangguniang Kabataan ng Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan. Maraming salamat po. Di kanta na! Dahito yun na po, medyo agsargang basit ng makamunak ng mga jazz. Okay? Palakpakan tayo na po ni Mr. Florentino Collado from Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan. Si abyan, awan makatulat, kas may sa atong mahaya. Adi magkapayak pa, puso nga nasuga, ay asin ti aw-awagan. Awanin inagsak, tinadaksang gasa, nas may balen ti pegan. Kadapu kaniyat na ulpit na ranggas ti umpaayo kanya. Tenga timay-bay pinanawang daytoy manigrigan ay asya ko payen. Puso ti mairurumen daksangga sa tapiman awan-wan latin ang naman abanag ni Aya na ulpit na ranggas di impaay magkanya. Sanggasat mas nebalen ti pegan. Tagapu kanayat na ulpit na ranggas ti impaayo kanya. Tenga tibay-bay pinanawang daytoy marigrigan ay asyak to payen. Pusot di mairurumen daksangga sa tapiman awan-wan lati
ni aya nga ulpit na ranggas tiin pa ay ganya. Abanan ni aya nga ulpit na ranggas tiin pa ay mo kanya. Thank you, contestant number 2 from Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan, in the person of Mr. Florentino Collado. Judges, submit your score now. Please. Kakabsat, nga gwibuyay ti daytoy nga kanito, gyaman nakaputan na abot ko ti 300 nga viewers. I-share ko na i-like ko daytoy nga programa po tapno mabuya dagitihan ko nga friend ti Facebook. Ken daytoy nga kanito apo agdaw-daw atakman iti kaasi. Wano tulong yo kanyak tapangasi yo i-subscribe yo datay YouTube channel ko apo Roderick Molina di YouTube. Ta amin nga contestant dagiti kanta dagiti may mga abak o dagiti nga mga baka po ipan ko amin di YouTube channel ko apo tapno ti kasta at dapakalaglagipan dagiti makikong contest iti daytoy nga programa apo iti liwliwaken ayang kakabsat tagyamanak ket no kas pangarigan na po depak ta agwarwarning dati cellphone berugan dak iti may kadwa nga paset na kakabsat. Thank you very much. Judges, please. Okay? Happy watching kada kayo amin. Nalpasin sir ko ni Ma'am Lorgilda Paliho Alonso Tamayo. Kadagiti mayat nga agpa-shout out kakabsat. Han ko nga balintiag shout out ta napaspas dati sangok apo narigat ko nga ipababa ipangato dagitoy komensyon nagado kayo apo nga buybuyay ti daytoy nga gundaway ket no kayat yun tuman ti agpa shout out apo into no Martes ag sublinak tumanen tapno ti kasta ay tratar kunto dagita nga shout out apo ta nakatutok tayo ti singing contest ag message kay lata dito screen kakabsat tapno urekat mabuybuya dagiti papagayam tayo nga dadi Pilipinas ken adamet ditoy abroad. Mga contestant. Iti pagtangtang seat, iti Barangay Mabutal West, Ballesteros, Cagayan, nga iso ti SK Chairman na po ni Miss Maria Mercedes Uclos Salas. Please welcome Mr. Jetron Pablo Balye, iti kanta nga napaulwan. Dato ya po, iti kanta na. Jetron Pablo Balye. Maulawak sa Mildred, kunana po iti kanta na. Maulawak. Hanak pa ila maulawa po. O, da kayo po nga taga Mabutal West. Dahito yan na po iti contestant nyo.
Ayan kakabsat, isunayta ni Mr. Jetron Pablo Balye, iti pagtangtang sit apo iti mabu... agwarwarning dati cellphone ko kapsat, no kas pangarigan man, ta agsardeng, ipalo dak ti sumarunong live ko apo. Paspasan tayo, ta agwarwarning apo. Intermission number habang gumulo-gulo apo dagiti dadto ni apo Cheng Wei nga galagati score apo nga judges iso nga please submit your score. Thank you. The second placer in the batch 3 kakabsat, please welcome ni Marinel Rubio de la Cruz apo isoblik iti intermission number na. Dadaya po iti kantana, ti second placer iti batch 2. Batch 3, I should say. Palakpakan kakabsat, from Palok, Ballesteros, Cagayan, winner second placer iti batch 3. Semenjak nga maiturang nuawan kabiakot sipa anan wek pay ni aya nusyak tiin kabaybayan sinutiin at awakan sinutin na pagsadakan siya sinutin mang puno iliwken karayo. Apay nga nagsarak ka, apay nga nagamamuta, nuday ti puso ket panawa, ken siya itay sakam, nuy suti na daskasat, adaman sa emrik na ken kawit ko, itura ipaalo. Semenjak nga maidurang nuawan kabiakot sipan anan wek pay ni aya nusyak tiin kabaybayan sinutiin at awagan sinutin at pagsadakan siya sinutin mang puno iliwken karayo. Apay nga nagsarak ka, apay nga nagamamuta, nuday ti puso ket panawan, ken siya itay sakam, nuy suti na dasdasak, adaman sa emrik na ken kabiyak ko, itura ipaalo. Ayan kakabsat, dajay ditumag iti second placer iti batch 3 kakabsat. Agagsagsagan na kayo apo ta agsignal dati cellphone ko kod no kasparigan mapugawak iti tangatang mapan kayo iti sabali nga rugina paset na po iti page tiliwliwa hang kayo kumapo nga mayaw awan no mapukawak aga automatic siya
automatic shut off dati yung cellphone na po, tahabano-mano dati yung gamgamitot, ngem bar-bar nga po into no grand finals ikarigatag to apo tayag provide takada ito nga aldaw awan ti paggatangan kadagiti gamgamit anyaman dagiti lang makan ti babaling nga magatang dito awan na po nakasara amin. Okay, ay awagan tayo nga roden kakabsat Chingwei, pweden Chingwei agsard-sardang kakabsat isong aga nanos kayo awagan tayo na po iti sumaruno nga contestant nga naga po iti barangay Nararagan nga iso ti SK chairman nakakabsat chairwoman ni Miss Reslyn Panyo, representative na ni Miss Melanie Pascual nga iti kantayan na dita denam awan tinagkuranga kakabsat. Okay, palakpakan dagiti amin nga taga Nararagan, Ballesteros, Cagayan, ti madaydayaw nga barangay captain kan dagiti barangay kagawad na po, kastama iti sa ASK chairwoman na imbag nga rabi, dayto yan na po iti pagtangtang sityo dita lugar nga Nararagan, Ballesteros, Cagayan. Ano nga makapalog idad do mga judges sa Chingwei, iuray mo ta narigat ti signal idad do mga di Pilipinas iso nga anusam nga alaan. Dahito apo ti pagbati na. Siyak apo ni Melanie Pascual ag 2017 taga Nararagan, Ballesteros, Cagayan. Isagot ko daytoy nga kanta iti kabaranggayak nang nangruna iti liwliwa ken rayaw ken nagiti OFWs nga Ilocano. Ayan na po, iso dayta ni Miss Melanie Pascual. Ti kanta na, dadto yan, star maker na po ti ginamit na. Padaanan yun kakapsat, isagana yun, dagitay puso, dagitay like yun kakapsat. Ayan, nag-uurayak star maker nga agopen. Ladies and gentlemen, Miss Melanie Pascual, pangaasiyo, tahaan kayo apo nga agchat kanyak. Siyak apo ni Melanie Pascual, 17 years old, taga Nararagan, Ballesteros, Cagayan. Siyak apo ni representative na ni Chairman. Pagragsakan
pagtungkad mo, sinakamlaing puso, di mo kinilala na punong ayat mo. Kading-kanyak, ingkat na likodan, martir ang puso, kay parang anya pa'y diser-serbina, masamit alamin ng ita. Awan ako, anak ko, masulak ka. Ikaden mo, awan nagbasulak. Kain mo'y kuhanin, kakabailan. Ikaden mo, awan nagbasulak. Sikat ng pwede ng waswas kaniyan, ng delta'y kadagit narpaan. Ayan kakabsat, datay ti kantay, ti nagabuy ti barangay, Nararagan, Ballesteros, Cagayan, isunong awan sa bali no din ni Miss Melanie Pascual. Happy watching to Sir Reynaldo Enayo, to Sir Gerald Callejo. Da kayo apo nga madaydayaw nga mamaestra ken mamaestro iti Ballesteros National High School. Dagito yun apo ti produktoyo kastama iti mangisulsul iti Quezon Colleges of the North. Nga iso apo ti nagapuan iti numo. Nagdiyan na ka po iti sangapulo nga tawen dita Quezon Colleges of the North from 1997 to 2007 na po. Dita QCN, dita po iti nagyanakidi, kastama iti po iti Northern Cagayan Colleges, NCFI kunana. Dita po eskwela ni Apo Doktora Fernandez na imbaga po nga Rabillo Apo dita Ballesteros. Da kayo amin, dagiti amin nga mamaestra iti Ballesteros District, apo tanagado kayo ni Sir Cesar Alonso Acevedo, ti madaydayaw nga District Supervisor yu apo, nga wan sa bali no ni Dr. Cirilo Romero, na imbaga po nga panagbubuya yu apo. Judges, please submit your score to our tabulator, Chairman Cheng Wei. Thank you very much. Sinya Sandak. Hello, Sir Reynaldo Enayo. Sinya Sandak kakabsat. Giti admin ko, tapno ti kasta ituloy kon timapan iti may kalima nga contestant agsagsaganan ni Mr. CJ Tablet from Cabuluan West. Okay, Chairman, Cheng Wei, Architect, alamon dagiti score kakabsat ta. Sir, kung nayo tatay ko diyak makikita ta nagpaspas nga agpangato giti comments nagado kayo apo nga naka monitor iti daytoy nga gundaway sa nga agyaman nakapo agyus nagtiag ni kada kayo amin nga viewers, supporters iti daytoy nga programa ket siya sino man kada kayo. Into no next week, into no Domingo palubos na po yung sapo, agawat nagton kadagiti batch 5 o open OFW dagiti ta Pilipinas, dadya ka man Dubai, dadya ka man Saudi Arabia, OFW kung saan agawat nagton na po iti contestant para into no sumaruno nga Domingo ken no kayatyo dagiti agbuybuya po no kayatyo ti agbalin nga judge mabalindak apo nga i-chat tadya maamuno na lang kayong agkanta no saan i-chat dak ta agpresente kayo kanyak ta alaeng kayo apo tadyak maamuno kaya yu kun sana po basta napintas apo iti wifi yu dita dita Pilipinas ta maud-udi kayo nga talaga ti panagited iti score no panagitan iti
iskora po. Kaya't kumet nga kablawan na po ti madaydayaw nga maestra kiti grade 1 na kagbuy-buyan ni Mrs. Evelyn Olivas Catlia po. Iso dayta iti misrak iti grade 1 nak. Dita Payagan East Elementary School. Kaya't kumet nga alain dayto nga gundaway nga kablawan dagiti mangisusuro iti Payagan East Elementary School. Nga idadawluan ni Ma'am Maribel Laksi. Da kayo apo dita Payagan, kakalugaran, happy watching. Kumusta kayo sapay kumaputan na salan at kayo nga kangkanayon nga iti pamendisyon ni Apo Diyos. Anyaman ti pagkamalyak apo ditoy, dagiti judges ko, dagiti admin ko, kan dagiti contestant, adda kayo na po nga mangikikat no nagsusurok kami, no nagkurang kami, nayunan nyo na po, ipaspasigod ko na po. Tahanak nga DJ, kwa na po, iso nga hanak unay nga nalaing nga sumasao, ket agyaman nak apo. No adaman comment yo, dito panagsasaog dito apo, i-message dak no kwata, ikatok doon niya dagiti comments yo apo. Ngam, pangasi yo ato i-share yo dito nga video, kastamat nga i-like yo dito YouTube channel tayo apo, Roderick Molina, ken dito page tayo, iti liwliwa ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Okay, ready na po iti contestant number 5. Iti contestant number 5 apo, nagdapo iti Barangay Cabuluan West, Ballesteros, Cagayan. Nga iso ti chairman, SQ chairman apo, iso ni Mr. Michael Pablo. Iti representative na apo, iso ni CJ Tablit. Kayat ko apong kablaawan, dagiti amin nga taga Cabuluan West. Ni Apo Kapitan, dagiti Barangay Kagawad, dagiti frontliners, apo iti daytoy nga gundaway, dagiti naka-duty, da kayo amin na po, dagiti sanggunyang kabataan, kayat kumet nga kablawan ti Barangay Captain na po ti Cabuluan East, ngayawan nga sabali apo no ni Apo Punong Barangay Romeo Galan, anyamot ng kapitan hang mula nga dinagdagdag ita SK mun nga mangibitid iti representative ti Cabuluan East. Iso nga pito lang nga po nga sanggunyang kabataan chairman iti nag-comply, 19 da kumaapo. Dagitad duma po nakipatang ti Payagan East, Payagan West, pugo nag-back out apo datay contestant na kantibaran kastamit iti Kabaritan East nakipatangda po nga wan kanu tinabirukan dagitad duma apo ni Pulos handa nga nag-message kanyak kastamot ti sitang nag-chat kami nga nagpukaw muton ni ading SK Federation Secretary iso nga agyaman nakada kayo apo dati nga invitation ko kakabsat, in-open ko nga mahan kayo nga nag-response nga daduma nga sanggunyang kabataan chairman. Okay, let's welcome CJ Tablit, contestant number 5. Naimbag, garabi ito yung amin kagayan kin kakabsat. Siya kong CJ Tablit, representative ITSK, Cabuluan West, Ballesteros, Cagayan. Kaya't kumain kakablaawan amin nga agbibuya kanda ito yung programa. Aglalawag ti Ilocano nga OFW. Na ito yung kantakit sagsahot ko kanyayo amin. Jak makulun anak kapukaw ko kakay sunangayat ko jak maninam-nama masulisuka Luya sa nagkukapsat ako ag-reflect dati rupa na CJ Tablit Rudog to the BNH8 Tanakemu Harawa ken puso Di mo pinanunod Di sakripisyo Di gato ken Tupa karagsatam Tibanag sa gabag
awan mabalin ko. Dunam na maem, hadi na kunta sa kulan, sa kuntay lipatam. Naragsaka, kita sidung na, palubusan kangarun. Enudum tentu, adaw nga babawi ka, magawan ko diyak may panamnaman. Dunam na maem, hadi na kut ka sa kulan, sa kuntay lipatam. Laglag ipem, awan din nagkurangak, kinagbasulak. Oh, Datuy ayat, ngayon parignak, ito mata. Oh, tindihin subam mo, nasa emken lindu, busok di sinugatam. Abges ken panas, hinakinakam, kinkaaman ng anilaw. Naragsak ka, ikasidong na, palubusan kangarun. Emnudong ento, at ang babawi ka, makawan ko diyak may panamnaman. Unam na maem, hadi na kunta sa kulan, sa kuntay lipatam. Laglag item o dinakurangak, kinagbasulak. Katuyayat ngayon parignak, ketawan mata. Hindi subam mo, nasa emken lindu, usok di sinugatam. Abges ken panas, tinak ninakam, inkaman ang alila. Ayan kakabsat, ti pagtangtangsit iti barangay Kabuluan West, isungawan sa balin no dini Mr. CJ Tablit. Ket adalangan nabatbati nga duwa nga contestant kakabsat. Ited ko nga intermission number dagiti Board of Judges iti julat na dagiti score you can arkitekon kakabsat. May isang intermission number isublik dajay first prize winner. First placer edi Domingo iso ni Miss Aiza Niño de la Cruz itigaang Corimao, Ilocos Norte nga dayta iti Taiwan. Please welcome the depending winner iti batch 3 singing contest. Ayan, wow, ang galing kunada kakabsat. Siyak diyan ako na makabuyat nagpaspas datoy kwayo. Amin nga contestant ay ayat nagkaputa siyak ti host na awan ti itulak kabigat ngam adantun kadagiti apo nga Board of Judges ino sino iti mapagasatan nga mga bak iti 1,000 pesos preload, 500 pesos preload, kun 300 pesos preload. Amin nga consolation prizes kakabsat 200 pesos each.
Okay, dahito yan na po iti first placer in batch 3. OFW. Agbuybuya isuna. Kaya't mga kablawan na po dagiti tagapasaling pagutpod di Samalyo family kim na kayo amoy na ako mga tagapasaling pagutpod Ilocos Norte nada po kini Judalyn Samalyo and June Samalyo.
Ayan, thank you to iti tayo yung agundawaya po kaya't kumet nga kablawan dagiti na panel of the Board of Judges ni DJ Mel, ni Sir Pastor Tabunyar, ni Sir Mr. Tintero, ni Judalyn Samalio, ni John Ray Maalan, ni Gretchen Mables Yap, ni ni Mrs. Catherine P. Marsan. Da kayo amin na po nga judges apo, gyamanak. Sapay kumaputa naragsak kayo nga mga alaala. Kadagiti score, dagiti agkakalaing nga contestant iti daytoy nga aldaw. Da kayo apo nga judges apo, da kayo apo nga viewers, hang kayo nga mabalin nga maysa-maysaan nga shout out singing contest into no Martes. Abangan da kakabsat taag live nakto para iti shout out dagiti napapatig nga pamilyayo di Pilipinas kakabsat. Iso nga sorry kada kayo amin naputahan nakag shout out. I-message yung latan dito yan ti screen. Okay, let's proceed to the number 6 contestant. Awan awan sa bali no ni Miss Lori May Juan. ITSQ Chairman nakakabsat iso ni Mr. Janril Rivera Cardenas iti San Juan Ballesteros Cagayan nga iti kantana dita den nam awan tinagkurangat. Please welcome Barangay San Juan Ballesteros Cagayan. Kada kayo amin nga agbibuya, kumusta kayo apo? Sapay kumaputa na salunod kayo, yadayaw na kayo apo iti datoy sagsagabayan tayo nga coronavirus. Dagiti apo nga judges ko, dagiti apo nga admin ko, nga busy da po. Okay, please welcome Miss Lori May Juan. Naimbag Arabiyong kakabsat siya ni Lori May Juan, representative ti Barangay San Juan. Naragsak nga panagdengdengeg kin panagbuybuyayo dito'y programa ni Sir Roderick Molina, liwliwakin rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Dita den nam awan nagbasulak tay naramid kumet amin pagragsakam. Gemanyat insubad mo sinagtamlaeng tuy pusok di mo inilala na pudno nga ayat ko. Karim kanyak inka tinalikudan, martir a pusot na ikalang. Anya pa iti ser-serbina, nasamit alangen langenta. Awan amok, anak ka basulak ken ka. Dita den nam awan nagbasulak tay naramid kumet amin pagragsakam. Ngimanyat insubad mo sinagtamlaeng tuy pusok di mo inilala na pudno nga ayat ko. Karim kanyak inka tinalikudan, martir a pusot na ikalang. Anya pa iti ser-serbina, nasamit alangen langenta. Awan amok, anak ka basulak ken ka. Tain paay ko amin
bulak. Sikat ng perdi ng waswas kaniyayat, ng keltay gadag iti arapaak. Agyaman agmet kadagiti dosing admin ko apo nga isuda po iti agre-response kada kayo agla-like kadagiti komensyo. Ano diyaman komensyo apo i-message dakto ta ano nya tiri suggestion nyo nga pagsayatan da ito nga programa agpapatang tayo apo. Kaimbag Arabiyo nang nangruna kini Sir Roderick Molina. Ayan, thank you very much. Contestant number 6. Iso apo ni Lori May Juan. Agyan ba na kini SQ Chairman? Ni apo SQ Chairman, Mr. John Ril Rivera Cardenas, agbuybuyada. Pakumusta am da papang kini mamang mo apo Chairman. Ngarod, adapay may isa apo nga nabatbati nga, may isa nga nabatbati apo nga contestant yo apo from Cabaritan West, Ballesteros, Cagayan. Da kayo apo nga taga Cabaritan, dayto yan iti pagtangtang sityo nga kumakanta dita Cabaritan West. Agyaman na ken SK Chairman Alvin Sagosoy Reyes, iti representative na kakabsat ni Miss Leia Claire Ustare, iti kanta na nga pa napauluan. Dua kami di Tapuso Manjak. Ken iti Cabaritan West Ballesteros, Cagayan. Ket kumet nga kablawan ti SK Chairman na po iti Cabaritan isu ni Mr. Rolly Palakay. Natalagpatan kami di kalman na imbaga pa nagbuyboyo apo dita Cabaritan West. Urenowan ti entry yo apo. Kumusta kayo amin nga sanggunyang kabataan iti Cabaritan West. Please welcome Jan. Ni apo Leia Claire. Jan. Dahito yun apo. Dagiti apo nga taga Cabaritan West, palakpakan nyo apo iti representative iti SK. Hello, sa Leia Claire Ustare, abigan iti Cabaritan West Ballesteros. Star Maker. Cabaritan West.
kanta ni Miss, gulay kayo, takitaan tayo, apo. Isublik, isunata, da kayo, apo, nga magkikontest, iti batch 3, batch 5. Pangasiyo, tahang kayong agam-gamit, iti star maker ka, ilumang na kayong agkangkanta. Boses, mabalin ko nga-play nga, dagiti kwayo, isong atensyon, dagiti mayat nga makilaban, makikontest apo. Haang kayo nga gamit iti star maker, isublik, isuna po. Hello, sa pinayak na Star, adihan iti kabalukan West Ballester. Talaga po nga yan record nato eh. Siya lang patikitaan nyo na po. Ayan talaga po nga DJ Agsaltak, ayan ti record na jay, so nga nangaganyo na po, daytoy kantana, uray na po tal no naaladan dagiti score dagiti board of judges, da kayo na po iti mang judge, ket kada kayo apo patbatgig nga viewers, dagita comment yo apo, hanyo na pamayan ti comments apo ta dati ko ado ti makabubuya makabasa iso nga no anyaman ti pagkurkurangak nga kas host iti daytoy nga programa pasensyaan da kapo. No anyaman mo ti pagkurkurangan dagiti board of judges, pasensyaan nyo ida apo. No anyaman ti pagkurkurangan dagiti apo nga contestant ko apo, pasensyaan nyo kas tamet apo dagiti admin ko apo. Aramidik datoy nga kas panglilingay ken pangrayrayaw ko amin kada kayo, iti daytoy nga aldaw iso nga agyaman nak apo, tanay sa arong kayo ditoy page
Dahito yung nanumo nga kabsatyo ni Apo Roderick Ben Molina kakabsat. Uray adayunak kada kayo dita Ballesteros Cagayan, makaramidak iti pagraragsakan tayo Apo nga agkakailyan dita Apo ilita yung nga Ballesteros. Iso nga pangpangasiyo Apo nga anyaman iti pagkurangak akas may sangahos ipagpagapuyo kanyak ken no anyaman ti suggestion nyo mabalindak nga tawagan into no bigat accept po aming nga suggestion recommendation ken daduma payapo. Iso nga thank you kada kayo Apo tanay sarong kayo ditoy page ti Liwliwa ken Rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Okay, judges, mabalin kayo na po nga ag-score iti John kini ni Cheng Wei ti architect tayo Apo. Thank you very much. Agyaman na kadagiti Apo nga board of judges ni DJ Mel ni Sir Bok Tabunyar, Pastor Tabunyar, ni Mrs. Catherine P. Marsan, ni Mrs. Jodalyn Samalio, ni Sir Tintero, Ronaldo Tintero, ni John Ray Maala, kastamit kin ni Gretchen Mables Yap. Kada kayo amin na po nang ti board of chairman of the board ni DJ Mel agyusak unay ti agngina kada kayo Apo dagiti sponsor committee ti daytoy nga edisyon agyaman ak Apo ta once nga nagkari kayo dito Apo programak kayat yu kung saan masapol nga patuloyin nyo dagiti pledge ditoy programak Apo ta kamateng kayo ti Facebook. So nga da kayo Apo nga viewers, thank you very much. Siya sino man iti mayat Apo nga ag-sponsor into no sumaruno nga Domingo, iti batch 5 ken batch 6, kastamat iti grand finals, sidadaan iti numo nga mangawat kadagita Apo nga tulong yo iti Liwliwa ken Rayaw dagiti OFWs, ta into no June 14 isunto ti grand finals ken into no June 17 Apo isumot iti panakayanak daytoy numo ti biyang isu nga iranak to kung dadya Apo nga aldaw June 14 nga pang celebrar iti sang kabasit nga pagsasangwan dagiti Apo nga gagayem dagiti ASUPIL members ken amin nga gagayem Apo diti barbareng mayat to na po ti tiempo ti coronavirus iso nga agyaman kada kayo Apo umay kay to maki-birthday magumatang kayon iti ticket yo. Thank you very much. Ngarod Cheng Wei, you're always welcome, Sir Bise ko na niya po Catherine Marsan, ti madaydayaw po nga maestra, nga naga po iti Bantay, Ilocos Sur. Okay, kada kayo nakaredy na po, Cheng Wei, agsagana kan Cheng Wei, masapol konti top 3, talo dalaam, Ken, kayat ko nga ipakakamu kada kayo Apo, nga siya sino man, dagiti mapili nga talo nga top 3, iti dahito nga contest, pumasok da automatic iti grand finals. Dagiti pat mabaling kay itong agsuble into no batch 6 tapno amin nga naabag iti batch 1, batch 2, batch 3 ingati batch 6 pag sasalipon kay ito Apo no sino ti kapintasan ti record nanto isunto ti pilye kuray 15 nga contestant iti batch 6 iso nga da kayo Apo nga mayat pa nga agsubli ang mangipakita nga talaga nalaing kayo kapintasan nyo ti agi record okay ka amuyo mo ti patakarako na po ti batch 6 awan tagdamag-damag pa audition naman sir kunayo insigid ang iti kanya kiti original nga entry yo ta denggo kon ta man mapili kayo giamang kayo kuno saan Lucien Tumucho very sorry ag-practice kayo pa niya kasi jay aming nga naabag iti batch 1, 2, 3, 4 and 5 agsusubli kayo to Apo ti batch 6 iso nga dagiti mayat Apo nga ag-judge gati kakabsat Apo dito nga viewers nga mayat nga ag-judge ano nalain kaya kumanta o daman na adal mo kung saan kakabsat, mabalin ka nga judge, basta nalain ka nga kumanta. Siyempre, dagiti Apo ti birbiro kukmat nga quality, dagiti nalalaing nga judges. Tahanak nga nalingag kantawan, ngam amok denggak ti, amok nga denggan dagiti napipindas mga samiwang, akakabsat ta Ilocano nga nakatangtangken. Amoy giti Ilocano giti ko, nag-uunag kakabsat. Ken, kayat kung ngay pakamu kada kayo Apo, nga into no grand finals,
barbareng laang nga po ta makasirsirip ti nalatak nga kumakanta alaog to apo nga agbalin nga chairman of the board iti daytoy nga pasalip kakabsat. Iso nga pakadaan nyo nga po ti grand finals iti singing contest iti Liwliwa ken Rayaw dagiti OFW nga Ilocano. Dagiti amin nga sa makisalip apo hangkong acceptan ti star maker nga application mabalinti wishing uno ismule basta mayat ti panaka record natin. Mabalin ko nga i-save tapno ipan ko di YouTube channel ko nga Roderick Molina. Ada na nga basak tataya po nga nag-comment nya di suggestion mo kabsat ag PM kanto kanyak ta ag patang tanon nya ti kayat mo nga marami. Thank you. Ket kada kayo amin na po. Daytoy matiti para kada kayo nga babayen iti biyang dagiti Board of Judges. Please welcome Sir Pastor Tabunyar and his intermission number. Agkanta matapot yung may isang Board of Judges tayo po. Please check your internet connection and try again. Po dati ti konakon. Kada kayo amin na po, ngagbuybuya, gananos kayo, urek nga animal pasan ka, ipalagi po kada kayo apo. Nga sino man iti mayat nga agbabad iti madamdam makalpasan ti singing contest marumuaran ti nangabak mabalin tayo apo nga agay ayam madamdama kada kayo apo nga hampay makaturog istambay kayo ta agdan yung namanin ado ti question tapta apo dating edition kakabsat naponduan iti siguro 100 euro ti pondo na po ato dating edition. Agyaman nagkadagiti apo nga napapateg nga sponsor tayo apo. Diak to makasubsubalit kada kayo apo nga sponsor iti daytoy nga edition. Pali 100 euros iti pondo na daytoy apo nga live ko iso nga agyaman na ka po. Thank you very much. Iso nga gasto kamin para kada kayo. Sir Pastor Tabunyar, itit mo man dati send mo kanyak sir nga kantam ko apay nga jak makita. Diyan. Umariwawa po dagiti anak ko. Diyan beng Edric. Beng. Diyan por favor. Escucha aquí. Ayan kakabsat. Agure kay lang ba si tapo kan anos kayo tamano-mano dahil ubra kada nakiti nagtibalay hanga unag ti studio. So nga agan anos kaya po agpaspasensya kayo apo no kas parigan ng makulitan kayo kanyak. Dahil ito ya po ti kanta ni Mr. Pastor Tabunyar ti badayang maestro iti Calabarzon Elementary School iti Rizal Province from Abulug, Cagayan. Chengwei. Please welcome Sir Pastor Tabunyar in his intermission number. Ayan, kakabsatin ba yung send na? Iso nga nagsardang? Okay, kay nagsen iso na po iso nga nagsardang dati kuha na iso nga gure kay lang basita po tamano-mano agan anos kayo tati makaanos iso ti makagunod nga kunada ta kayo apo nga taga Ballesteros Cagayan taga Bulog so na tayo dato apo isalayo nakita ka abay yung ebo nga excited apo nga makamot ti resulta. Hello. Chengwei, hanak nga i-message no hang nga ibaga. Connect sardeng. Washing kay application kamin kakabsat dati intid na. Oh, kakabsat. Hang ko nga basol dito ang basol ti cellphone tao rin no hang nga local mo dati cellphone ko kakapsatan yung bagbaga nga local nga very cheap ko kunayo.
hello. Okay, kakabsat, at medyo problema daw yung application ngayon din ni Sir Pastor Tabunyar. So nga, imbes nga, para kada kayo apo, nga, dengdengag iti da ito nga gundaway, agbuy-buyakin ito yung mo, nga anak ken kabsat yo. Para kada kayo apo, kada kiti, habang ayuray tayo apo ti result, ngaited kanya tayo ni architect. Ang ada kayo pong board of judges, dato iti para kada kayo, isagsagot ko iti aming SK chairman, nang nangro na ti SK chairman iti payaganis nga nagkapo-kapo. Huwag na sana lumayo ang hiling ko lang sa'yo kung ika'y lilisan pa pag wala na, paano ba ang dalangin kong ito? Huwag mawala sa iyo, umaasa, diringgin, alang-alang sa atin. Hahayaan mo pa bang kapwa tayong masagtan? Sasayangin bang ating mga nasimulan? Kung tuluyan ang ito ang magiging dahilan, tandaan, ako'y para sa'yo lamang. Kung kailangan mong gawin ay mahirap tanggapin ang pag-ibig sa atin. Lagi mong iisipin. Naragsak nga pa nagbubuyabot din mayungutin mi nga presidente ti Asupil ni Christopher Paz, iso tatapot ti presidente mi. Ngayon nga'y wala ka na, daigdig ko ay pumanglaw, naglaho ang sikat ng araw. Ang pangakong lagi makasama kang muli, at sa bawat sandali matkan sa labi. Di na sanang lumayo ang hiling ko lang sa'yo. Kung ika'y lilisan pa pag wala kay, paano na? Para kini Mami May ti apo asawa nga dadya kwarto nga agbuy-buya agangganas apong agpalpalakpak agbuy-buya DJ sa bali nga kwarto na ka-monitor kanya kiso nga da kayo amin na po nga viewers dadya po tinanong mo nga boses ko tahan na nga naling ako manta trying hard nga singer kakabsat kaya tagbuy-buya ni DJ Mel kakabsat ka naling nga kumanta into no Bats 5 tagbabadiso na po nga katulungan tayo nga judge iti dahil nga programa. Isuplik to ako ang pagkantaan tayo iso na po ni DJ Mel. Chengwei, ready?
walang iba. Alam mo yan, di ba? Sa simula pa'y sinabi ko na ikaw lamang aking sinta. Lahat ay kaya kong gawin, mangkin lamang ang iyong damdamin. Huwag sanang magalinlangan sa pagsuyong nilalaan. Ang buhay ko'y ihahandog, makamit lamang ang iyong pag-irog. Lahat ay kaya kong gawin, maangkin lamang ang iyong damdamin. Ako ang tunay na nagmamahal. Pag-ibig ko sa'yo'y sadyang magtatagal, hanggang ako'y mayroong buhay at lakas. Umasa kang ito'y di magwawakas. Sa haba ng panahon, ikaw ay iibigin, sasambahin ko at mamahalin. Next batch, batch 5. Open kadagiti amin nga OFW. Huwag sanang magalinlangan sa pagsuyong nilalaan. Ang buhay ko'y ihahandog, magamit lamang ang iyong pag-irog. Lahat ay kaya kong gawin, maangkin lamang ang iyong damdamin. Ako ang tunay na nagmamahal. Pag-ibig ko sa'yo'y sadyang magtatagal, hanggang ako'y mayroong buhay at lakas. Umasa kang ito'y di magwawakas. Sa haba ng panahon, ikaw ay iibigin, sasambahin ko at mamahalin. Ako ang tunay na nagmamahal. Pag-ibig ko sa'yo'y sadyang magtatagal, hanggang ako'y mayroong buhay at lakas. Umasa kang ito'y di magwawakas. Sa haba ng panahon, ikaw ay iibigin, sasambahin ko at mamahalin. Sasambahin ko at mamahalin. Ako ang tunay nagmamahal. Thank you very much kada kayo amin. Ajaya po ta urehan ko ang mutek kanta. Pilpilitik tanula ayat ko lang nga po nga naragsak kayo di dahi ting rabing aldaw kan bigat kada malam ya po. Nagsala nakpay, nagkanta nakpay. Adunay dati ubra ko na po, kakasinag dito yung hosyo.
Akit kayat kumet nga kablawan iti naimbag nga feliz cumpleaños to Shamira Aquino, advance happy birthday. Happy birthday from to your mama kini Marites Aquino. Feliz cumpleaños Shamira. Di nagabugin ni mamang mo ani Marites Aquino. Okay, ready na ko na po. Ready na ko nga mga baga. No sino dagiti top 3. Top 3 talan tayo po. Pagkadaan nyo into no bats 5. DJ Mel. Isa ganam dati kantam tag kanta kanto mamo DJ nagado nga viewers mo. Kayat ko apong ibaga kada kayo apo into nagsubliso na DJ stasyon na DJ DWNI 91.9 Carubay Station iti Burgos Ilocos Norte. Ipalo yung to apo iti Samiweng Daniel Ken Samiweng kaya taiso apo iti naka-host DJ ken adanto chansa apo dagiti mga bak dayti mga bag iti grand finals nga panigi istasyon na panag-guest mapanto pa yung guest di yan ti istasyon ni Apo Dan Langgaman di second da kayo apo nga employees ni Sir Boss Dan Langgaman di second dita Batak City dagiti apo nga DJ ni DJ Bambi kini DJ Delilah dagiti apo nga empleados ni Sir Dan Langgaman amo ko agbuy-buya da apo na imbang nga radio amin dita Batak City apo iso nga ado ti pribilegyo dato yung mga bag kakapsat iti grand finals ket pangpangasi ko yung kumapota tulungan dagtap no dahito yung balak ti anakin kapsat yung malpas dato yung grand finals ta barbareng recording artist to ti mga bak apo sasalip to dagiti agkakalaingan nga nangababak iti kadabats okay dato yun na po ti kwan ni Chengwei guli kayo ta hanak kung ikantipisot nanto madanagan na matang kakabsat iti nakagunod iti may katlong nga pwesto kakabsat congratulations to tang awan sa bali adayso adabon ada total score na kakabsat nga 28.60 nakagunod iti average total score kunana ditoy 4.09 iti may kaya katlong nga pwesto mapan ken iti Barangay Amubuan Miss Sheena May Artates iti may kadwa nga pwesto mapan iti Barangay Santa Cruz ngawan sa bali no ni Mr. Florentino Collado the total score na kakabsat nga 29.30 bali pito nga judges tinag-judge 29.30 the total score na nga 4.19 ket iti nangabak first placer iti dayto nga pasalip iti SK edition nagapu iti Barangay Cabaritan West. Congratulations to the total score na po nga 32.15 average score na ket 4.59. Congratulations to Leia Claire Ustare. Kada kayo apo nga board of judges, dagiti donors, dagiti admin ko, da kayo apo nga viewers, agyaman nak iti daytoy nga kanito. Kada giti maturog kayon dagiti daduma mangtidak basit ulay 20 minutes nga agay ayam tayo kakabsat tapno mga bak kayo ti preload. Thank you dagiti contestant apo. Ipalpalagip ko nga first, second and third pumasok da po iti grand finals. Pumasok ni Sheena May Artates, ni Florentino Collado, ken ni Leia Claire Ustare iti grand finals kakabsat. Iso nga agpractice kayo, siya atin nyo ti ag-record. Kanayin ko at ti final po grand finals June 14 kada ito yan nga aldaw ag practice kayo ag record kayo tinapintas kakabsat
ipalabang kayo iti grand finals nga talo ni Miss Artates, ni Mr. Collado, kini Mrs. Ustarea po. Kaya dagiti upat nga consolation prizes ang kayo nga madandanagan ta nangabak kayo iti puspuso mi ta anyaman nga ayam ada mangabak kem maabak kakabsat. Iso nga dahito iti challenge yu kada kayo amin nga sanggo niyang kabataan nga ada iti talento na iti panagkanta ag practice kayo maki-join kayo latta po kada iti singing contest ta dahito nga singing contest ket international apo agyamanak ket ipalubos yu kadi nga no may save ko dagiti kantayo ipankunto ami iti YouTube kakabsat. Ket dagiti upat apo nga consolation mabalin kay ito nga agsubli into no batch 6 agpa-interview kay ito agpa-audition kayo isagana yo dagiti napipintas nga record yo ta isubli kayo mangpili nagto apo ti 15 from batch 1 to batch 5 kada ti 15 mga lanak to ti 15 nga contestant dagiti the best 15 ang nga napipintas ti kanta na apo agyaman na kada kayo apo dita Pilipinas amok nga napuypuyatan kayon babayan iti manipod dito Santa Cruz Tenerife Spain kakabsat idandanon ko apo iti napalaus nga panagyaman kada kayo apo da kayo nga nag-like nag-subscribe iti YouTube channel ko ken nag-like iti page iti Liwliwa ken Rayaw dagiti OFW nga Ilocano. Agyos nak apo ti agnina kada kayo amin nga awan ti labas na ti Liwliwa ken Rayaw dagiti OFWs nga Ilocano ket mangmangiganyo kada Domingo alas 9 iti rabi dita Pilipinas alas 2 ditoy Tenerife Spain iso apo ti time slot ko kada Domingo data. Thank you kada kayo amin kakabsat dagiti admin ko agyamanak apo iti ayat ken anusyo medyo i-exit ko datoy kakabsat tamapanak iti sabali nga page sabali nga umpisa ta aga ayam tayo iti 20 minutes